Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini aku mau ngobatin ayam yang lagi ngorok teman-teman. Nah, kenapa ayam bisa ngorok? Jadi mungkin itu dari cuaca ekstrim ya, bisa juga menyebabkan ayam tersebut ngorok. Ini di sini aku ada ayam kampung yang lagi ngorok. Nih, kita ambil dulu ya. Sebenarnya ini udah lumayan sembuh ya, belum. Kalau misalkan kemarin parah banget ngoroknya nih, dengerin nih. Nah ini tuh udah sedikitnya udah sembuh teman-teman. Kalau misalkan kemarin parah banget sampai nggak mau makan nih. Dan gimana cara ngobatin? Itu ngobatin cuman pakai obat-obat alami teman-teman, dari rempah-rempah. Kalian penasaran? Tonton video ini sampai habis. Nah, jadi ini dia teman-teman ayamnya nih. Ngorok dia. Nah, kita bakal coba obatin pakai yang pertama. Ini jahe ya. Dan yang kedua menggunakan bawang putih teman-teman. Bawang putih. Oke, kita langsung praktekin aja ya. Coba. Sini nangkring aja kayak tadi. Nah jadi fungsinya apa, dikasih apa namanya tadi tuh bawang putih yang udah dikupas sama pakai jahe. Kalau misalkan jahe itu fungsinya buat biar dia anget teman-teman. Nah kalau bawang putih dia bisa meredakan ngoroknya teman-teman. Nah, gimana cara pemberiannya? Cara pemberiannya itu kalian bisa 1 hari sekali aja ya, yang kayak tadi. Kemarin juga ayam ini nih. Kemarin ayam Brahma yang ngorok itu yang jantan dia pakai bawang putih sama jahe, 1 hari sembuh teman-teman. Dan ini baru kemarin aku coba pakai itu dan sekarang udah terlihat hasilnya lumayan teman-teman. Dan sekarang udah mau makan nih. Dia kemarin gak mau makan sama sekali teman-teman. Udah mulai lincah lagi itu ayam kampung. Kalau yang Brahma cuma 1 hari sembuh, kita lihat yang ini. Kayaknya besok juga sembuh sih. Soalnya emang udah lumayan ini tuh. Gak kayak kemarin banget gitu muyung. Ayam Bangkok. Untuk cara pakainya itu 1 kali sehari aja ya. Bisa itu pagi-pagi, bisa itu malam. Itu terserah kalian, enaknya kalian aja gitu. Mau sesudah makan atau sebelum makan itu juga bebas, gimana kalian. Tapi kalau misalkan menurut aku ya lebih efektif ketika sudah dikasih makan dan kalian kasihnya di malam hari, karena kan malam hari itu dingin. Nah ketika dingin dikasih jahe sama apa namanya tadi bawang putih, bisa cepat meredakan dan langsung sembuh teman-teman. Oke. Nah mungkin itu dia sedikit tips dari aku. Mungkin kalau teman-teman masih ada yang mau ditanyakan, boleh langsung ditanyakan ya di kolom komentar saja. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share juga ya sebanyak-banyaknya supaya aku lebih semangat lagi bikin kontennya, bikin video-videonya. Tips apapun itu tentang hewan. Thanks buat kalian yang udah nonton video ini sampai habis. Thanks you for watching kalau bahasa Inggrisnya mah ya. See you the next video. Bye bye.